Agsubsubli ti kangrun na damag ng ipatungpal ti Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera. Iti duwangal daw nga anti-illegal drug operations idiay Kalinga. Pinarot ken inuram dati 6.6 million pesos agata ti fully grown marijuana plants idiay Barangay Buscalan, Tinglayan. Iti report mapatapata at dumanon iti 33,000 fully grown marijuana plants tinaimula iti 3,000 square meters adaga. Awan tinakumag a cultivator kabayatan ti operasyon. No pikasta giniugoy dati publiko nga agbalin nga alerto ken i-report kadagiti otoridad dagiti maobserbaran da nga illegal farming activities iti lugar da.